siapo pulo tu deh? Siapo tu deh? Cak ai mah. Cak ai pado bini den leh. Pak urang. Hoi! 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 Jantan kiro. Matian, matian. Ah, gigi masuak. Ah, tantu. Apo dah? Mano? Eh, kau. Yang ka curhat. Sonang ati kau sudah mangapo kau tadi? Hah? Sudah mangapo kau? Apo? Kau kok golak se kau tadi den lalu? Den bali es tebak nan lumpuih tadi. Ah, tu? Mano kito tahu dia abih minyak den. Es tebak katagihan tadi. Itu golak. Tak ado bae kau mah. Eh, tolong tak, anyo rasok gigi duo mah. Eh, apo mah, standar duo. Standar duo, ya. Apo? Itu loh. Ah, dorang suko tak? Iko dong lah, apo ka curhat apo dah? Iko dek kau tadi, ah. Apo? Eh, den mancoliak lah, ado bontuak-bontuak laki den, bontuak dek kau. Tu ndak kau apo lah, eh? Tu, siko lah, siko lah, siko lah. Dek ah. Oh. Ingat dek kau. Laki siapo, si Haji? Iyo, tadi den sudah di bawah batang manggi. Ngapo? Manggi deh, barapo manggi sih, yo? Iyo. Lain nan carito lain lah. Iyo, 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 apo dah, apo dah, apo dah. Den tadi kan sudah mapo manggi mancaliak porak den dek kau. Iyo, tu. Untuak-untuak udah den mancigian urang mandi dek kau nah. Di mano? Apo saji nah? Iko dek kau di bawah batang manggi nan dakek rumah mintuo kau tu mah. Ha, tu apo dah? Kan itu ladang kami dakek dah. Ha, ha. Porak manggi dah. Yo, godang batang manggi dek kau nah kan. Ka situ ko deh? Iyo. Barapo manggi sakilo kini? Duo tigo lah. Duo tigo? Nan super nan BS 5.000. Oh, murah ya, nan manggi nan BS ado nan dobel sayangnyo. Iko han lain dek kau. Iyo, apo, apo deh, apo deh. Den nampak si Haji jing-jing urang mandi tadi, entah jing mandi apo deh, dakek rumah den deh. Rumah mintuo den, ciek di situ neh. Ah, itu dah. Nan di rumah kayu deh. Iyo lah, nak mintuo kau den sini. Bontuak-bontuak udah den, bontuak deh, hancua bona ati den, dek kau hancua bona. Udah den di situ kini nah. Si Panjul nan cikin eh, nak. Walau sok-sok buruk songko sae, nak udah den kok. Ndak obe pokok. Nyo mancigin sahabat eh mungkin. Padusi den mandi, ndak mungkin sahabat eh, padusi den mandi nampak dek den. Kau nampak lah dek kau? Iyo, tu pado malu udah den tu, den rimbek padusi den mandi tu den poi lah itu. Tau iyo udah den, tapi bontuak-bontuak udah den, dek kau kok iyo udah den. Tak ado rogo diri den kok iyo. Ndak den, udah den yo di situ kini neh, gitu ah. Ndak mintuo ka, mintuo. Pak Jorong, Pak Jorong. Oi. Eh, lah, apo dah? Ah, tagoge, tagoge. Tagoge, ni dah didorong, diiduikan mati. Eh, babok Honda ni, leh. Ko yang bok Honda namo. Tagoge, tagoge. Tagoge tu dorong Honda. Rocak sae lah. Mano buek jarang, eh? Eh. Di mano abih minyak? Tadi talau ni abih minyak ni. Eh, tadi abih minyak, masuknyo stebak dalam deh. Stebak dulu. Leh, mui stebak. Bisa. Oh. Eh, kita dulu hari ya. Paneh hari ya. Iyo. Agak apo ini lah? Dari mano kini ya? Dari bawah deh. Di kontua lah. Iyo. Ado apo lo dapek, oh? Ko tadi pai apo? Pai mantai. Eh, sudah mandi kan ya? Hah? Ndak pai mantai deh, tapi si Desi nak kalek. Oh, baitu. Oh, nak lupo, eh. Ah. Kok tadi buka juo nyo jua stebak tadi, eh? Nak ado nyo panggia. Ndak panggia lah. Nah, inyo panggia, tapi diundang indak dah. Oh. Tibo bawa bores sae, nah, ndak bawa undangan dah. Iyo. Oh, iyo. Iko Pak Jorong, ah. Apo? Den ka curhat. Di jalan lai, ah, pai lah lai, pai lah lai. Den ka curhat, Pak Jorong. Ajo pai lah lai. Den ka misi minyak Honda ajo lu. Ayo, pai lah, pai lah, pai lah. Ah. Yo, lah, lah, Pak. Eh, apo tidak berlontongan? Ka curhat, eh, ilah poi. Kau jangan bakecek-kecek, Pak Jorong. Itu aib kau, neh. Bekonyo tangkoknyo laki kau di, bekonyo bawa ka kontua lurah, nak malu kau. Den, den. Kini ndak usah kau apoan. Den dari kini ado apo? Kini wak ado Honda ciek surang. Balap wak lah. Dio den stres pulo mah, den takona nyo nak, sesuatu tu harus diubek balap. Lah. Mode wak gadih-gadih dulu lah. Ah, mode gadih dulu kan wak sepeda balap mah. Kini wak empai jo Honda lai. Den raso den ado lah den masuk stebak ka dalam mesin Honda minyak den tadi, mangganti minyak den tadi ah. Kancang lah di Honda den, turbo, turbo, marasok-rasok iko. Jadi es tebak turbo namo dah? Es tebak turbo. Kan ado pakai santan, kalau pakai santan tu kancang Honda adeknyo. Cubolah masuak ka Honda kau dah. Ah, iyo ko boleh lah, ko baru iso dah masuak lah Honda den tu. Adi, adi. Ni balap ni, balap den ganti kostum sado dulu, buka sado dulu. Adi, di, di. Deh. Di. Lah. Lah, balap lah. Nah, balap je. Taruhan apo? Nyo pakai taruhan mah. Piti. Jelok, jangan taruhan, jangan, jangan. Lah, pokok kau, kapalo kau tonang, den tonang lah, isuak. Lah. Capek, ah. Eh, iyo, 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 iyo. Den kok main sudah dek kau. Apo kau manyimpang ka baru, Tan? Aduh, sai korojo. Eh, tolong, dek, dek, dek. Dek, dek, kayu Honda ko timpik, apo ko tasolek? Patah kayu. Rem blong, rem blong, rem blong. Eh, kucu kolak siapo ko dek punyo si Eh, iko dak nak salamekan lu. Eh, jangan tete aja copek lah. Eh, dak cokak di, dak nak salamekan lu ah. Kayu ko, ah, ah. Eh, eh, kok asal dah urang dia nak obeng. Dek, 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 kau. Copek lah, copek lah, copek lah. Tolong. Eh, sakik dek nak. Jadi kau elok dek kayu dek kau. Dek, dek mati salah dek kan. Jangan. Jangan mati. Jangan mati. Indak, indak mati lah dah. Eh, kau lah. Aduh. Bukan tak mangapo bakincai-kincai lah dalam coklat urang, kecil cilok kau nak. Eh, sakik kau. Lah, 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 kaki kau mano, ge? Eh, bongi deh, kau, kau, lah, lah, lah. Ih, kau jangan sedih aja. Indak ado lah luko. Indak beda. Kena, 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 kena. Ih, aduh, sai korojo kau. Piti den lai ndak ilang kok. Piti den. Aduh, piti kau. Ndak beda. Ado 100 juta tadi nah. Eh, kau nak buru kau ramai iko salah kau ben ha. Eh, ilak. Honda aku lah pagai ya kok ge. Eh, robek den kecek organ dalam. Organ dalam den nan goneng. Eh, ado organ, organ den lah. Copek lah deh, lah, lah. Masuk gigi ya, mah. Pandai kau lah. Eh. Pandai kau tinggal salah siko deh. Di, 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 tinggal salah siko. Pandai, pandai. Eh, siapo ni malah ada kau deh. Lamo dah. Eh, sehat jo den dek kau liak tu. Pandai ah. Apo dek kau? Ha, kau dek pandai kau dah. Eh, numpang tu lah, Den. Deh. Alah. Sikit tu dah. Tidak sikit tu dah. Lah. Lima. Kamera tu, eh. Pacak lah. Satu, dua, tiga. Amat! Oh, tak nampak dari siko, Bang. Kuah, jadi biaso ko biaso sajo. Pokok lah bulan puaso. Bunyi kuah. Gigi sensitif, makanya pakai Pepsodent. Daji. Ndak ado nan masuk apo lo. Dano. Halo guys, sekarang ada penipuan. Oh, dua berapa, Pak? 2 juta tadi, Pak? Ya, betul sekali. Oh, 2 juta. Oh, gimana caranya, Pak?